Kamsichonamba mna nguvu, bati Mungu ndiye mwenye nguvu. Kamsona kapsata ntongo, wamfikira lang litsotai. Mwana nyangwi nitsi urai, siwambia mbasi ufai. Babylon, amani Babylon. Babylon, lawa ivo hampesi kwa mtambani, besona kwa trongo. Maisha mai, maisha mai, aizi trongo zina nyongo. Aswi aingia hai, mtano ngiani wabako hai. Lushiwa sitwani wabaki hai, siku senda tumuna hai. Ukungia tune wa hai, journée komo tumuna hai. Mama, mama, fami zangu zibaki tumuna hai. Mama, mama, wajoro wangu wasikota tumuna spa. Mama, mama, wananyangu wabaki tumuna hai. Mama, mama, wazade wangu wabaki tumuna hai. Mama, mama. Kasila mtimba, dona mtimbiliwa. Yodo tongo kasila mtimba, pelu mtimbiliwa na Assoumani Azali. Saunidia. Bede hele akinti mune dunia, swamba para pebole kala paro. Para pebole kala paro, nga nyumba ako pelu. Pebole kala paro awa. Babiloni wekusinjua. Wekusinjua. Wekusinjua, Rasta. Wekusinjua. Wekusinjua, hey, wekusinjua, mama. Wekusinjua. Mama, mama. Fami zangu zibaki tumuna hai. Mama, mama. Wajoro wangu wasikota tumuna spa. Mama, mama. Wananyangu wabaki tumuna hai. Mama, mama. Wazade wangu wabaki tumuna hai. Mama, mama. Fanya mori wasmira. Vingi zombo msirima. Marimboni zozumana. Wana suku somsomani. Wana zoni kasoma. Msomo waturekea nyuma. Tongo pia ziko wa mlimana. Wanyuza tune utumani. Armie Mungu ave. Arve mwafaka tokona tizaki. Arve na nguvu arve. Arve na meshnero na miso au. Pe mama, mama, mama. Shindana suli babangu. Mayangu. Manyangu. Fami zangu. Atsorongo. Wami miziki, soshina na mdunga, watsoelewanga. Ikadwe menu wa miso partalea. Mama, mama, fami zangu zibaki tumuna hai. Mama, mama, wajoro wangu wasikota tumuna spa. Mama, mama, wananyangu wabaki tumuna hai. Mama, mama, wazade wangu wabaki tumuna hai. Mama, mama. Yao Johnson, mon papa Jair, mimi hapana yela. Makambufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa masiwa. Kwezi wababatu watukufu, wamayatu watukufu, wahu libeya nena watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Watukufu kwezi, ritsomwambiana amba leo ya mafahavali ya Ngulidza na Moroni, Mana wamabega nsweira mafahavanu. Wakati ilo yamba pvani le razini wasunikiya. Pvani ya mafahavanu yangulidzana Moroni. Na i groupe ya Asumani wa Azali, ari wasaha intsi ya Komori ike harumwa amani. Subhanallah. La hawla la quwwata illa billahi la aliyyil adhim. Mwezi Mungu amvundzuni. Na Mwezi Mungu asumonani zikalibi zanyu. Leo yinu Asumani atsunulwa. Leo yinu Asumani atsunulwa mwana mpapvi. Nde mtsaho mdje mdjuwe mahakama. Mdjuwe ntsi. Mdjuwe amani. Naam. Wakati ili yamba muono intsi ya Komori isudzendra. Muono ya mahakama ya Komori yasudzendra. Musona namna wanadamu wafarikianao na izi bahari, wafarikianao na izi désert. Yo nde nivutse dji mwana mpapvi pvani, nimwambiye fundi Madisha Yehwa, amba leo masiwa yatru rina taabu. Madisha Yehwa, rina haja na wawe, nde zitaabu ziremao harumwa intsi. Be karisina na haja ya mfaraka, ya malambe ya djimbo, na trini na trini trongo za mafitsi, udja wahingia pvani, wadja wahitia trouble harumwa wanadamu. Yelewa? Trongo za mafitsi, udja wahirenga, karisudjuwa te trongo witsahao. Leo pvani, risumlindriliani, izo nde zamolagulwa, pvwadzima hata na Ustadh Musa. Wendra wahipare sirikali ya Azali, halu hukwezi, sirikali, kaidji, sharia, kaisidunga mahakama, wawe fundi, usendra waunga tsena wantru wao, mdje mrambiye trini wasi. Mdje mrambiye trini wasi. Watukufu na mremezi dje mbapvo, marahaba mangavu odi. Be pvwa wanadamu wasi wa Komori. Tsimwambia namba wasi wa Komori. Risifa ne rahidjona. Wana wasifa mabaharini ne rahiwaona. Izi famiyi zisifa ne rahiwona. Wasi risi kamili harangamiyao ne rahiwona qualité zini. Parce que ubinadamu watru, wo ubinadamu ulio amba kausi ubinadamu ulio harumwa dunia. Wantru wapvendza mwana ntrongo mtiti qualité zini. Wanyu kamsuona pvwahanu intsi yatru yapara. Leo pvani pvwende pvwapvihwa wana ntrongo wa polémique za malambe na mafitsi, ridje ringiliana pvani ari risingiana harumwa taabu. Yelewa, trongo za mafitsi, zisudjotia maondo na mabahari wezirezo. Wanyu kamsuona za utsimba ngama, kamsuona izi ngama rashuka. Mtsahanu mdziseni. Pvani wanyu kamsuona upvwahanu rasiswa. Kamsuona harumwa ingama rasiswa. Anunua, we nunuli, alhamdulillah, shukru. Ehe, tsimdjuwa ridjili ana de la famille, toujours. Yelewa. Mkentsi mwa ule pari nifanye. Na mwakentsi mwa bwana umuhadisi. Aya, mbele yara. Sa direct bana. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Natamani nimwambiyeni pvani, pvani wanyu kamsuona, za lazimu ritsanganihe pvwadzima, mafitsi piya, ntrongo za mafitsi, Mndzuwani, Mngazidja, Mwali, ntrongo za mafitsi zimwahedzani piya harumwa izirezo. Kamsuona wana wanyu hale wafao harumwa izi désert. Kamsuona izi roho zilao mabaharini, wananyatru, wana watru, hale wafao mabaharini. Sibabu ya mwanadamu wa pewu. Sibabu ya wanadamu wa pewu. Wallahi al-azim. Fundi Djibril, lisha mafitsi yaho yani. Lisha mafitsi yaho yani. Be wasi karisina haja ya mwanadamu amba pvale ula mlihidza ule, ula mlihidza ule, wantru wangapvi ndo wangeo pvani. Rina haja ya wasudjuwa te intsi yatru ilo mona taabu. Rilawe mona izi taabu. Be karisina haja ya mafitsi. ya Facebook, ya TikTok. Ya TikTok. Wakomori rao ririzulu. Rao riringia masera. Izitswa zatru zao ri wantru ra wajinga. Makomorien rao ri wajinga. Wallahi l'adhwim tawana wadzwa la basa. Neka wasi namna riliyo. Zitwabia zatru, twabia ndziro. Wakati iliyo amba lazima pia rihime. Risuona ubwahano rasiswa. Risuona ingama rasiswa. Risuona wantru wadzihona madzi. Risuona ntrongo zidjirwa amba ntrongo ndziro. Na wanyu ya mafundi, mutsaho mrapve de zimali za ya maraya, na wanantsi, kamsihima ratsanganiha pvwadzima rawana. Izi trongo zizo. Muna trongo za mafitsi. Trongo za mafitsi, de mlo mwangia, mwahitriya polémique. Yelewa? Trongo za mafitsi, musizirenga, muzifanya ntrongo bole. Ntrongo ndribwavu. Izo za lazimu ritsanganihe rike pvwadzima. Risuona namna ya maesha pvanu kamwe Ndzuwani pvwa wantru, pvulatsiha wantru 12. Rangu le 14 ta leo, walatsiha ubaharini. Wanyu izo kazamwafilishani. Izo kazamwafilishani. Yayo mafitsi hanyu. Pvwa Wakomori wapara 30 na wangamia harumwa ezi bahari. Umwendze hoho. Wakotrawa, wakozunguha maesha wende Farantsa. Izo kazamwafilishani. Izo kazamwafilishani. Be muna mafitsi, ntrongo za mafitsi za shusabwa na ubebe, de mwahima pvani, muhimao, muonehwana nayi. Wantru warone nayi. Uyelewa? Wanyu kamsuone zitaabu ziremao. Kamsuone ziproblemu zakabili harumwa intsi. Swamahani kwezi. Namunswamihi mwana mpapvi. Swamahani un instant watukufu kwezi. Swamahani kwezi. Uyelewa? Iyo de mana, leo pvanu rawaswili harumwa maesha madziro yani. Wasi Wakomori. Wasi Wakomori. Wami kula wakati nahingia pvani, je vous félicite les Mahorais. Wamaore kula namongia pvani nsuwafereshea. Nsuwafereshea ishuwa wairenga. Koma, wasi Wakomori, rina mentalité de bidon. Mentalité za bidon, za shus, yani mentalité zatru, izo rasaka zaheya harumwa idunia. Karishinda ratwali rawona izi taabu leo. Karishinda rawona ubwahano ravingwa ta rawaswilishiwa. Karishinda rawona. Leo pvanu nde wangu mwana, meso nde waho, baada meso nde waule, imbeu isilawa, wana mashababi wasilawa harumwa izi bahari, wana mashababi wasifa harumwa izi désert, hasibabu ya trini? Maesha. Yo nde mana nahiwona wantru kawana haya, kawawono haya, wasi kawaipara Maore yantru ini dzina, niwambia wambane, nambaki tu na izi roho mbovu zanyu. Nambaki tu na izi roho mbovu zanyu. Yelewa? Kusivu karisivuliamo ntrongo ndjema. Radjambia mba wasi waja ulazimu ikambane ripvwe ngao. Radjambia mba lazimu ripvwe ngao. Be zi mbovu nde muzivuliaomo. Swamahani kwezi ntsengele mwana pavi, vani mana tsina hazi. Namunswamihi kwezi mwana pavi. Msengeledza trini na munswami. Uyelewa? Mtru amwangaliya, leo ini pvani, zitaabu zirema wa Komori, wana wadzihona ya madzi, wantru waulawao, wadhulumiwao haki zao harumwa izi ya mahakama. Leo ntsi ingiya, wanadamu wastaha shahula waile kawasipara. Mtru asuona usabwa, na ubebe, na ujinga. Amba pvale pvwa wantru waidza djimbo, mapvapvo wanadamu washangiliana harumwa izi réseaux. Wanadamu wani piya walo harumwa izi réseaux. Kawashindru wahima pvwadzima na bega. Djeli rikarihimi namna ini. Indo pvwahanu kweli na amini Mkomori, na amini twabiya za Mkomori. Naam. Ziani Mbe Mohamed. Mohamed ya ila clé wa mbe. Ah, tsa direct pvanu. Ha? Mbe mwambie ashike mara moja, ali déplacer huyu. Wale kalsome. Yelewa? Ntrongo za lazimu rihime pvwadzima, riwane nazo, na mngaliye tu twabiya ya Mkomori. Na mngaliye twabiya ya Wakomori. Mwana ntrongo wa lijimbo lini, piya washuku sur le terrain. Wangazidja, Wandzuwani, washuku sur le terrain. Na mngaliye watukufu, kula ntru washuku sur le terrain, wasatakeyana. Kula ntru wasatakeyana. Wakati yaka lazimu, rihime pvwadzima, wasuone intsi wahanu yapara, riwane nde zitwabiya zidjiro ntsi dju. Riwane ne zidhuluma ziriparao. Piya, na mngaliye, woka watsoja wengi pvapvo, watsotawa. Twabiya za pewu. Twabiya mbovu. Twabiya mbungufu. Kawatsoja rawana ne zidhuluma ziriparao za yintsi. Kawatsoja ratsanganiha pvwadzima, wahanu rapara riliyo wanayi. Mana ra wanayi. Rahima rawana na wantru warifanya wanayi. Be, ntrongo ya malambe, pvapvo wahingiya TikTok woho usuona twabiya za Mkomori. Usuona twabiya za Mkomori. Usuona ya maesha ya Mkomori, hale adzweya. Uyelewa? Be wami, wa mabega, madisha yehwa, madisha yehwa. Wallahi l'adhwim. Tsisihima pvani na hata kene tsoko yontsi. Be mana izitwabiya zini, wao ndo waja wazi développer. Wahima ta trongo zini zaja ndziro. Madisha yehwa. Madisha yehwa. Wakati ya lazimu muhime. Be madza wanyu mpiya mwa sawasawa na Azali. Azali asirifanyia dhuluma, wanyu msirifanyia zidhuluma. Pvapvo kamtsohima rawana na Azali. Mtsohima na ntrongo za mafitsi, mpare wantru wajinga, muwatiliye zitswa, zitswa zao muwatiliye harumwa trongo zangina. Pedro, pvo mwakopvela mlango ule, ule, kamwapvinga izintru za mlango ule. Mlango umoja ule mwaupvele hahapvi ule. Entre Bandrélé hule, côté yini hunu. Tsi Shidembeni. Mupvingi mlango wa huisa mwakaupvinga. Sabu matériel za mumbizo. Mlango tu. Ewa. Ewa, ewa, ewa. Basi pareni muhire mtru. Donc wananya watukufu. Pvani Mkomori waye katundwa ajuwa. Yelewa. Donc leo pvani, wantru wani piya, izi groupe zini piya, ra wanyu Wangazidja, ra wasi Wandzuwani, Karishindi rahima, rawana, ne izitaabu ziriparo harumwa intsi yatru, raka harumwa izi réseaux ne izi TikTok, muride namna ini. Be ntrongo ya mafitsi, na ntrongo ya malambe. Vavo usona wa Komori. Ewa. Haya basi. Basi mumeda. Na munlinde mazefu. Donc leo vanu, leo vani, wanyu wa Komori, musumlinda mbani, de aja mkomboleni ntsi yanyu, muke fete. Leo ini vani, musumlinda mbani. Mana wami zitwabia zidjiro réseaux, leo vani tsima izi vasa twabia ya Mkomori. Musumlinda da Bega. Musumlinda da Bega weke. He. De amkomboleni ntsi. Mukentsi ntrongo za mafitsi. Murengana msimanihana. Ntrongo za mafitsi msilihidzana. Harumwa izi musipuwana. Harumwa izi TikTok oho. Waingia TikTok oho usirabiha. Twabia za peu. Kamshindi rahima, raone zitaabu zirirema ona ya mabwidzi yani, warenge ntsi mateka, wana wafao mabaharini, wantru wafao mabareni, wantru waulawao, wantru wadhulumiwao. Karishindi rahima pvwamoja trongo zindru rawana nazo. Be mafitsi, mafitsi de muyarenga umwenda na mbio. Musumlinda da Bega la tsoshina mto ya Azali ne. De wowo waka hoho, waka na Azali ne wasitawa, wasitala wa mamilitaire yaka bavuni hahe, ne wasizunguha ndzia wayepvi roho. Na iyo de tsongeso ntsaho nimwambieni vani, amba leo ini vani, habari na madjira zipara, pvwata ma certains capitaines, waka harumwa yezi ya Azali, na wao watala vanu wa Maore vanu. Risipara habari vanu watala ho vanu wa labda wangia Maore. Wangia Maore, wawatala wendra Afriki, wawatala. Watala. Wao de wantru waka na Azali. Na pvo djana na pvo zira kwambia, hewe, mtru unatso dja pwezitswa, hewe, tsi de wasitu maraya, leo kula militaire alo vavo. Na yelewa amba wanyaheni waka Maore de waye. Waka Maore de waye, tsa wanu wa de havi. Wao pia waka Maore de wao. Iyo de yezi ya dictature namna ikao. Wawe udjirendra wamba lazima udjo mpatsa Bega mbovu. Be wallahi l'adhwim, tasawari zimbovu zile djezi upare wawe. Iyo de ntrongo kamsiyelewa. Utsoniliya mba djeli na komsika Bega. Ha? Na pvale, kudji namna Mwezi Mungu afanya, amba wawe de udjao harumwa taabu. Iyo de imana kwezi. Leo intsi irengwa mateka. Irengwa na mateka na mwanadamu ta aliyamba avingwa na masembeya, endra sidzonywayo, na waika sahalisha yezi. Namngaliye, mwanadamu iliyamba avingwa ta masembeya, endra sidzonywayo, na wayala pvawilisha. Wayala pvawilisha yezi, pvuvingwa ta masembeya endra sidzonywayo. Wasurongowa mamwendza masera, basi wa mabega neka, Kweli tsina yezi tabula mwendza masira masembe ya jondzonyayo, sibabu de yezi ile. Vavo tsishindi najua amba vani Mwezi Mungu naniharaya. De imana Mwezi Mungu dato mwendza masera ajanuwe. Vavo tsishindi narongoa amba bora nilishe. Narieledzana rena. Vavo tsishindi narongoa amba bora nilishe yezi. Be yezi ini kaisina njema wema na wami. Wanadamu kawasarwa wema na wami. Na vavo ntsaha nuhambia Asumani. Mana wantru wani pia watala, watala. Ini mwiso isija de ajali yaho. De kuji. Wana ntrongo zilo yamba kusizielewa. Na leo vani nsuhambia. Ujue hadisi tsiyo. Na ya mabakoko ya Ngazidja wakentsi. Leo vani de wakentsi. Amba wana wasaha amani. Leo vani de wakentsi amba wasaha amani. Ya mabakoko wani mwakentsi. Amba musaha amani. Abega saha mwambieni hadisi tsiyo mwiyelewe. Na umdzisani suala. Amba wanyu moparo wona mwanadamu ajirungi ha jua. Vavo ntsaha nimwanyeseni. Tsi mwanadamu aja mwamua, mwanadamu ajirungi ha jua. Moparo wona wakati ilio amba vwa mwanadamu ajirungi ha jua, harwa muji. Est-ce que wendra wangina ajirungi hata jua ukawa parenda? Nsimdzisani wanyu. Risulunga ibahari iyo risifo baharini. Na mdjidzise, amba vwa hirora vedeti, vwa wala wao kapvusila, kapvwasuwala wao tsena. Na vavo vuroro wanyo wafu. Abega sumdzisani. Wao wafa uharwe zdeseri. Wao wafa uharwe zdeseri. Mana muyelewa, amba nahika mumpua mwana mtsaunu izi mpua, mumkutua kutua, muyelewa amba labda kapvutsoja wangina tsena. Muyelewa amba mwaifanya halilo, vavo mfanya dalao. I telefoni iyo ya charge, iliswa chargeur kia. Donc wanyu muyelewa amba labda mwahiuwa mwana mtsaunu mumpua pua pua. Vraiment. Mtasumonani. Wanadamu madhwalimu. Muyelewa amba mwahimuwa uwo kapvutsoja wangina tsena. Ne? Kapvwasu wangina tsoja atante. Asumani. Na vavo ntsaha nuhambiye. Iyo de ntsaho nuhambiye vani. Uyelewe ha uzuri, uyelewe ha uzuri. Amba Shikomori, ntrongo za halilo zo Komori uwade, zo Komori uwade. Asumani, rema izi anti-balles za dunia pia, be shitru ya halilo yo Komori uwade. Mona, wanadamu wangapi wajirungiha, wajula, wangapi wajipuliha harwa zidaraja, wajua. Na iyo de ntrongo ndziro. Mwanadamu ujula, iyo ntrongo ndziro. Kapvwasi mtru ahutikishia jukuma lahu, be ujua usenda na harwa umoro. Basi mwanadamu ivo aulawa. Wanyu msifikira amba vo mwamuwa uwo. Vavo basi, murisidza wa Komori. Murisidza wanadamu walo harwa tambu. Iyo de mana rimwambianiyo. Amba vwa trongo kamsizielewa. Vwa trongo kamsizielewa la ujeli, vo mwamuula mwana mtsauwo, lolika de lalawo, basi yatsoka ma wantru wasirirengao izi vedeti, amba risitsaha maesha Maore, au risitsaha maesha zintsi za mwendze, basi yatsoka karisipashia tse vedeti. Mana wahiwaona wanya wafu baharini, isikamba de mwananyahu. Asila wairoho baharini. Na wao sende tante. Amba usaha wende wajau. Usitante. Vani zitrongo zini namzielewe. Namzielewe wanyu wa baba mwakentsi mumsaidio Azali ngadja. Mwakentsi mlio vani mufanyo libundjilio. Amba mna amani. Amani iyo yorta, yorengeledzewa. Iyo zunguluhana na wantru wa bole. De warengeledzao i amani iyo. Iyo rengeledzewa na ya mahakama. Amani iyo dja na ya mahakama. Amani iyo dja na wanadamu waadilifu walio harumwa ntsi. Be kutsolimba amba wawe mguguru mkaidi, ukaidi wa hukamba udje na amani. Mana mwanamtsa ula adja afanya ashitru kadha mumuwa, mwafikira amba pvale lile de lilalao, mwaelewa amba lilo de lilalao, wallahi la adhim. Be raha ya tsi dunia pvani. Mutsozona amba pvapvo watante, ngina wadjo utante wa Azali. Pvapvo basi. Mana ta walio bavuni haho no walemewa. Walio bavuni haho no walemewa. Au Mwezi Mungu awasababiye de walio ka mbavuni haho. Walio ka mbavuni haho Asumani. Au Mwezi Mungu asababiye swafi de wo mwana waho. Iyo ude widharau. Mwezi Mungu amsababiye swafi de dhwalimu laho lo walidza, liwauwa wanyawe, de luhuwe. Izo pia, izo kazamshinda Mwezi Mungu. Watukufu kampartage video, kampartage direct be simenyeha. Na mwendre harumwa ma TikTok mwaremezi dje mwantru walihidzanao, Wangadja na Wandzuwani. Iyo de mwitsahao, au mwendre ha madjisha yehwa. Mwangaliye 100,000, na mwendre. Mana pvwa wantru wamsifota madjisha yehwa pvani. Ara sidungwa na wantru wengi. Yelewa? Donc yo de mana wananya watukufu. Ritsaho raledzana pvani. Amba he Wakomori. Hewe, be zitwabia rasoma, risomesao kasi ndjema. Zitwabia kasi ndjema hewe. Tramwangaliye zitwabia mbovu. Twabia mbovu. Wanadamu wadjatulwa harumwa twabia mbovu. Uyelewa? Pvapvo namkeradhi. Namkeradhi. Mtsaono, wami tatsi djimbo ya hali ntsi de niangalia. Wami no tiyari ya madjimbo ya mrema o Azali. Yo de yangu madjimbo. Niyatriye opvani. Au madjimbo ya dono ntrongo amba isi mrema Asumani Azali au isirikali ya Komori. Yo de yangu madjimbo niko na ipvani. Be madjimbo ya halo tatsi yangalie. Be madjimbo yayo yandrisa, djimbo lilo landrisa madjisha yehwa, taripviri na une semaine, 2 semaines. Wala kapvwasi Mngadja wangina alihidza Mndzuwani. Wala kapvo Mndzuwani alihidza Mngazidja. Wala kapvo Mmaore adjitiya harumwa ya mafitsi yayo. Be rilale ta ukuwahisha, madjisha yehwa, rangu wadja warenge ntrongo yini, iyo do pvahanu wadja wona idunia. Iyo de mana amba fitna ashaddu min al-katli. Introngo yini yende, kapvwasi ta mtru ako konto shintru. Wantru wasangalia tu amba wale wantru watra opposé wafanyo ntrongo zao, watsaha wantru baba wao waone. De halo mtru adzambi. Tawahi modja madjisha yehwa, udja urenge ntrongo yini, uipvingi, udja utsimbi ngama. Ha TikTok ho ngama do itsimba. Na harumwa isi Facebook. Pvani usiona amba wawe, pvani usiona amba pvani ufanya ndjema. Pvani usiona amba pvani ufundwa ufanya ndjema. Yo de mana ramwambiyani. Wallahi la adhim. Oliye ya wasuhima piya ruwane na izitwabia ndziro zidjiro Komori. Riwane na yezi ya peu yini. Muna ntrongo zanyu zangina. Musade dende endre amwendele mbio. Mana kula mwidzi wofu ake na Azali. Kula mwidzi Komori wofu ake na Azali. Iyo kapvwasi ta shaka. Iyo ama bega tsidjuwa. Be msumlinda da bega enda mkombolendzi. Wanyu msumlinda hakini ya Mwezi Mungu. Wa Komori piya. Msumlinda da bega enda mkombolendzi. Namnambiye bena. Msumlinda da bega enda towe maesha mayi. Harumwa ntsi. Harumwa masiwa Komori. Ha? Namkeradhi rieledzana izi kweli. Donc wananya watukufu ntsiziya pvapvo. Be message nakutsaha nipase pvani. Ntsimwambiya namba ta ma militaire wa Azali. Pvani kamwe ya certains même capitaine. Na pvani wa Maore pvani. Ha Maore pvani. Wa Maore na majeshi. Yaliyo amba watrala. Pvapvo wa majeshi tu yasitrala. Basi wanyu maraya. Basi wanyu maraya. Majeshi wasuona namna roho ya mwanadamu itolwao. Wasitrala. Basi wanyu. Basi wanyu maraya. Mukentsi tu msilihidzana harumwa Facebook. Zo nde twabia zatru. Wasi wantru wa Komori. Twabia zo. Oli ya lazimu pia rihime. Djeli namna mwahima. Nde inamna rakohima harumwa izi réseaux. Rimwahatake Azali Assoumani na wantru wahe. Yatsoka pvanu ripara dalau. Be mukentsi, musilindra pvale Mdzuwani, pvale Mngazidja, trongo za mafitsi za ulaba. Za ulaba kasina ta dalau. Trongo za shiulaba. Yelewa? Kazi siripvinga tabwa hano. Kasi sizia wana wafao mabaharini wasife. Kasi sizia wadunga wezi désert wafao ma Arabie Saoudite, Egypte momo na momo, wasisikwa wefungwa na ulawa, na ufa mabaharini, na ufa harumwa ezi désert. Trongo zo kasi rizilia ta trongo. Oli ya lazimu rihime ruwane. Ridai ntsi yatru ikentsi, ike na mahakama, ikentsi. Ma useratu, useratu, basi harumwa zitrongo zanyu zo. Zitrongo zizo, na mbauhe ndo wa Maore, wa Maore mbali na wasi. Wa mbali, na ruwabauhe, na ontru na watakeana ho. Na mwabauhe, msuwatriye fundi Djibrilu, usuwatriye. Kapvwa mtru aimba djimbo, wabauhe ndo wa Maore omoni pvapvo. Na ika wasi na wasi ridzweya, zini rizidzweya. Ridhulumiana rangamidzana. Ridzweya twabia zatru zini. Na rikena zitwabia zatru. Mndru bauhe wantru wantru. Kawasi harumwa zitwabia zao, comportement zao watsawendra wafikiriwo. Namna watsoparo magari mazuri wapvinge. Namna watsoparo pare ntsu zuri. Namna watsoparao sha ntsohole ntsu zuri wale. Namna watsoparao wapashiye avion ntsu zuri walawe. Iyo nde zao wasifikiriwo. Risija rawatria harumwa mafitsi yatru yani. Ya mafitsi yatru, risija rawatriayo. Iyo nde ya bega rongoao. Risija rawatria wa Maore ya mafitsi yatru. Narengana ho. Ndo Wangazidja na Wandzuwani na Mwali. Narengana harumwa zitrongo zatru. Wasi karitsaha maesha be. Rina ntrongo zangina nde rina umbio na uzo. Oli ya utsaha maesha karisi yatsaha. Basi na mwabauhe, nde wa Maore, harumwa zitrongo zanyu zizo. Iyo nde ya bega rongoao. Falmu dunia. Na mbauhe nde wa Maore. Uyelewa? Harumwa zitrongo zanyu zo. Na mbauhe nde wa Maore. Mwatowe, harumwa zitrongo za mafitsi zizo. Karisijua mba ra harumwa taabu. Karisijijua mba rina wantru warenga mateka. Karisijua rahima wontsi. Kula mtru ubeja wahe lazima ahime alague nde iyo. Te, Wangazidja, Wandzuwani, Wangazidja, Wamwali, Wandzuwani, trongo za mafitsi. Zilio amba ta harumwa emidji zatru ne kazilawa. Quartier na quartier ne maba. Mudji na mudji ulo bavuni ne maondo. Kwa ntrini, komini na komini maondo, miswiba. Shisiwa na shisiwa, pvapvo rimalidza muhalasi. Pvapvo rimalidza tabatu ada. Yelwa. Pvapvo yo nde yatsina kotsaha niyenyese pvanu. Nirongowe pvanu mana mbauhe, harumwa mafitsi ya matsi ya mafitsi yani. Wantru watowe ndo wa Maore. Umoni pvapvo harumwa, kawa mswati wa Maore harumwa trongo zatru zizo. Wa Maore kawareya, kawasingi harumwa trongo. Pvapvo nsuhambia nde wawe fundi Djibril. Mana mraha unu utsaha utsengese tsena entre ya Maore na Wandzuwani. Entre ya Wangazidja na Wandzuwani. Yini maondo ndo yapvinga uyatsimbi. Mana wodungwa na wanadamu wengi. Mana wodungwa na wantru upvingi ujotie mswalata mdziro. Basi ngalia zo wasitsimba. Ngia TikTok hoho, wangalia maondo wayatsimba hoho. Be wasi karisingia hoho, ngia wangalie lijendo walitsimba ho TikTok hoho. Wangalie lijendo laho fundi Djibril, walitsimba TikTok hoho. Ngalia lijendo walitsimba TikTok hoho fundi Djibril. Wamitsizia pvapvo. Basi, yo nde namna kwezi watukufu. Amba wasi karijua iyo ritsahao, amba ritsahe ntrini. Maeshani hatru, rikentsi ribaki tu wa dhuluma. Nde zi dhuluma. Haya nambaki. Naribaki harumwa ezi malambi. Naribaki harumwa ezi trongo za malambi. Risihime, radjijulia de maesha yatru. Rajua shawiri ya maesha yatru. Rajua introngo inlinde itsozi yao. Wantru wenda waifarikiana na izi bahari. Dunia. 12 personnes ya Wandzuwani ilawa. Karisijua pvwanu waliyo. 30 personnes ya Wangazidja na wa Makomoriens. Harumwa ezi bahari tse za habibomu. Hali ni pvani. Yayo de ya mashawiri ya lazimu riyajue. Be wasi, rija rikentsi pvani, malambe na mafitsi. Pia wantru mama maondo, wantru baba ni wangia, maba de yaliyo TikTok, wao Wakomori, Wandzuwani na Ngazidja. Babo mtru arongoa mbaji. Mtru asirongoa mbaji. Mtru asirongoa mbaji. Subhanallah. Subhanallah. Wamtsitala. Basi namlinda bega denda mkomboleni ntsi. Rengwa mateka. Namlinda bega denda mkomboleni ntsi. Haya, sumtia feredo ba warongodzea mafundi. Mafundi ya Komori. Bo risuzia babo kwezi watukufu. Mozindoni, nari wavaze weni. Wanu nde mafundi, warende awachizi, oye, walisao wana bombo njizi. Wanu nde mafundi, warende awachizi, oye, walisao wana bombo njizi. Ye utungu, utungu wa mwana na ngoya. Mahakama, warilisa kama, mafundi ngwao chuma zegama, wawasili akabu alama. Mahakama, warilisa kama, mafundi ngwao chuma zegama, Awasili akabo alama. Ngasina uhevu muyo, owasomo Maka na Madina, riwapisha mela ntole, waribahula ubwa mrama. Masikini entsi, moya wami yatsi, wanu wambaza madhambi, warujao wana watiti. Nguna wazime atwi, waziko izabili kiji, oye, oyakabanu okwa jiji. Nguna wazime atwi, waziko izabili kiji, oye, oyakabanu okwa jiji. Ye utungu, utungu wa mwana na ngoya. Mahakama, warilisa kama, mafundi ngwao chuma zengama, wawasili akabo alama. Mahakama, warilisa kama, mafundi ngwao chuma zengama, wawasili akabo alama. Eze roho ziliyamu, abora ware yaze salamu, waimia uji uzamu, wabire shantsi wale shatamu. Walo mokoleji, wareme ililo, zinu za ndahindini, fundi ngwandzo kiliro. Wareme mafundo, waribaleni ngoye, ari ngwandza wesha bambwe nguo. Wareme mafundo, waribaleni ngoye, ari ngwandza wesha bambwe nguo. Ye utungu, utungu wa mwana na ngoya. Mahakama, warilisa kama, mafundi ngwao chuma zengama, wawasili akabo alama. Mahakama, warilisa kama, mafundi. Tsonana watukufu kwezi za uparabani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.